ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê ta ƀuh ană ƀôn sang ta ră anai lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tui, ta ƀuh tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu rŭng, ñu brơi rai mơnuih mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam djă bruă kơnuk kơna kơ ñu pô. Laih tui rai plư, laih dơ̆ng rai pơčŭt pơčur ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čih Thái Lan, laih mơtah kĭ, laih truh pơ čar Mi kơ kĕ mơ̆n. Anŭn ta kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai hiư̆m pă, tui ih ƀuh kơ anai, ră anai lĕ mơ̆ng hlâo dih ƀu glĕ ôh, truh ră rian lŏm rai anai glĕ. Yua hơget tơlơi tơm anŭn ƀing anŭn ñu glĕ laih, ñu rai laih, ñu glĕ, kiăng ñu glĕ ñu plư sang anŏ ta hiư̆m ƀai ih mĭn tơlơi anai. Tơlơi anai tui si anŭn, drơi ka mơ̆ dưi ngă ôh kơ ñu. Ƀiădah drơi ră lĕ hlăm tơlơi ñu rai, lĕ tơlơi ñu wĭt, lĕ tơlơi ñu hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn anai ƀôn sang ƀiă dah mơ̆ mơnuih, msĕ si ră lĕ anŭn sa čô kơpă ôh tui si čuh ñu čih hlăm Rôm. Čih čang mơnuih soh ta tơl mơ̆ tơlơi kơ Aê Diê. Ƀiădah čih čang tơgŭ tơlơi pap Aê Diê đôč. Drơi mơ̆ tơlơi nao kơpă. Snăn čih čang rai ayŏng adơi rai tơ anăn anai tơlơi arăng tơjuă ngă sat. Ƀiădah mơ̆ mơnuih mgưt. Arăng tơjuă ngă sat ñu. Mơ̆ mơnuih đa arăng lĕ anŭn ră lĕ hrơi anai mơ̆ sa čô mơnuih, Ama Jim ră lĕ kơ kâo. Mơ̆ sa čô mơnuih dŏ ti khu Băng Jai. Kơnuk kơna brơi ñu rai, kơnuk kơna ngă hră mơar ñu, kâo ka tiết lộ anăn ôh anai. Kâo năm tình hình ñu pơkê kang ƀiă. Laih ñu dŏ khŏng công an tơ anŏ Thái Lan anai 3 mlan. Anŭn kơ ñu rai anai. Anŭn tơlơi anŭn si ngă ñu ngă anŭn ñu mơ̆ lĕ kơ ñu mơ̆. Drơi dŏ tơ la čar Việt Nam dih. Drơi luă gŭ ñu, drơi huĭ kơ ñu, kơ dah ñu luật ñu. Tơlơi djŏ, tơlơi pô, tơlơi găl pô, ƀiă tơlơi dưi ñu. Ƀiă truh tơ Thái Lan anai lĕ anŭn drơi đup gưt ñu mơ̆ drơi mă bruă ñu ngă kơnuă ñu mơ̆ drơi mơ̆ jing ang ôh tah. Msĕ si sa čô mơnuih dân tộc Hà Lan. Dân tộc Hà Lan. Ñu si anăn ñu anai. Ngă bĭt lĕ. War mơ̆ anăn. Laih anŭn ñu rai anŭn, tơlơi kơ arăng tơ anăn anai ñu pia anŭn rai tơjuă arăng ngă sat. Ƀiă nao văn phòng, lu văn phòng, văn phòng anai văn phòng dih anŭn arăng đu prăk ñu. Wơ̆t ayŏng adơi ƀơi Mi đu prăk ñu. Ƀiădah anai anŭn soi wĭt. Soi wĭt lĕ anŭn ba công an, công an ba năm wĭt ñu sa sang Amik, mĭ ma Amik kơn. Amik kơn hă. Amik. Laih anŭn arăng ñu lĕ anŭn arăng mơ̆ mă ngă krư̆ ngă sat ôh. Tơlơi blŭ ñu anŭn blŭ mplư đôč. Tui si asâo anŭn, ñu kĕ drơi laih anŭn. Ñu kơñăm yơh, ƀơi hlăm gŭ dih, hlăm tŭm ƀăng ôh, tơglông anŭn sa ƀăng đôč. Snăn ayŏng amai adơi, drơi ƀuh yơh, laih kơ brơi kơ anai, dah rup kơ rŏng anai. Kral laih pơ ƀuh ñu. Ƀuh laih. Ôkê, bơni ih lu laih bơni pơwih pang met wa ih ƀôn sang kơ tơlơi anai lĕ ča tơlơi rơngot. Kơ met wa ih ƀôn sang, đuaĭ mơ̆ng plung nanao ƀơi UN tăm tôn giáo nhân quyền tăm yơh, rai tơjuă yơh ñu lĕ. Đàn áp yơh. Yua anŭn truh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Dŏ sui hrơi sui blan ƀiă ƀơi năm anh ta, păt glĕ hĭ. Kiăng păt glĕ wĕ, glĕ wĕ čô ta. Yua khai bring yơh, mơnuih anŭn ñu dŏ tăm dăm. Khai ring tăm ruai lĕ pô anai, tơ anai, tơlơi tơnap tap, tơlơi sai huă ƀơ̆ng ƀu hmâo anai sui thun lĕ, kiăng kơ glĕ, kiăng mĭ ma kơ dơ̆ng yơh, ƀu lañ glĕ. Anŭn yơh tơlơi anai mĭ, pih pang met wa. Yua hơget ñu huĭ. Biă mă tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ană ƀôn sang Đêga tŭm rơbăn anai, tŭm triệu người anai yơh. Pơ ñu rơplư rŭng ană ƀôn sang Đêga dŏ ƀơi anih čư̆ Thái Lan anai tŭm tŏ čô tŭm ƀâo čô đôč ñu rŭng. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh anai lĕ lơ 14 laih. 14 laih. Tŭ tŭm hrơi dơ̆ng. Ta ƀuh arăng iâu tơ ñu nao pơ dih. Anŭn sa dơ̆ng kâo kiăng đặt câu hỏi, ih kơ anai lĕ wơ̆t ană ƀôn sang ta dŏ pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Pơ thông tin lĕ arăng cung cấp, arăng pơdah, pơ ană ƀôn sang Đêga yơh, dŏ pơ rơngiao, pơ ñu ƀu thâo ôh, ñu ƀu pơdah yua hơget. Tui ih mĭn lăng tơlơi anai. Tơlơi anai anŭn, msĕ si kâo ƀuh anŭn, jing ñu bí mật ñu laĭ anŭn. Giữ bí mật đến khi Yuan pia anŭn, tơ hlơi truh mă, thâo mă. Một phần djŏ mơ̆, một phần mơ̆ djŏ mơ̆. Kâo čang kơñăm dih msĕ si ƀing mrâo rai lĕ wĭt. Ñu ră lĕ anŭn tơlơi kơnap tap yơh rai ƀơi anai. Nhưng mà kâo rai mơ̆ng năm 2017, tháng 12, truh anai tŭm thun kơm truh 5 thun laih. 5 thun laih. Ƀiădah kâo ka ƀuh ôh tơlơi kơnap anai. Kâo ka ƀuh ôh tơlơi ư̆ pă. Ƀing anai anŭn ñu tuyên truyền, xuyên tạc, bóp méo sự thật. Brơi ƀôn sang drơi anŭn. Ƀơi Thái Lan kơnap ƀuh anŭn rai ñu tuyên truyền mơ̆ anŭn rai lăn lăm rai ngày 14 tháng 3 dih anŭn. Tháng 3. Lĕ anŭn đư ƀơi Thái Lan kĭ wĭt čih hă? Kĭ mơ̆ kĭ. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn čih čang anŭn ñu tuyên truyền, ñu lĕ anŭn ư̆ lĕ pă. Ñu mĭn ñu blŭ anŭn anŭn čang brơi tuyên truyền, brơi ƀôn sang thâo kơ tơlơi kơnap ñai tơ anai. Brơi ƀôn sang, brơi kơnuk kơna pap brơi ñu. Ƀiădah čih čang kơnuk kơna pap. Kơnuk kơna srăng tìm cách, tìm mọi cách. Čang brơi ñu mơ̆ dŏ hơdip ti glông lăn ôh. Anŭn yơh. Ih lăng mơ̆ hrơi tơi. Yơh laih. Ñu srăng djai anăk Đêga tơi. Ñu čăm djai ih, yua dah ih, ñu ƀu thâo ôh, kơnuk kơna ñu ƀu tin tưởng ôh lah. Ñu nghi ngờ là 99%. Ñu tin tưởng 1% đôč. Ih rai lĕ ih wĭt. Kơ ƀơ̆ng ñu blŭ, săp ñu blŭ lĕ jăk, ƀiădah ñu nghi ngờ ih, một là CIA. Ngă CIA lĕ theo dõi. Ih ƀuh mơ̆. Msĕ si đăm dlê, truh kơ sa čô mơnuih msĕ si mă lu lĕ. Ñu kơ wĭt yơh, lĕ kơ pơgŏt mơ̆ anai. Mă đôl. Lĕ kơ anŭn CIA. Ƀuh mơ̆ čăm ping theng kơnua kơ. Dah đung bah. Anŭn tơlơi ƀơi anai, chuyện anŭn tơlơi ƀơi Mi lĕ anai. Hrơi 22 mlan 4 anai. Arăng iâu kơnuk kơna Phạm Minh Chính, mơdah anŭn phái đoàn ñu. Phái đoàn ñu. Mơdah anŭn Nguyễn Phú Trọng. Djơ̆ lĕ Nguyễn Phú Trọng. Arăng čang ih muh lŏn, pô lŏn. Anŭn tui si kâo ƀuh anŭn Y Thu Kơnul. Y Thu Kơnul lĕ thŭn kiăng ñu thŭn 1848. Ñu rơngiă anŭn thŭn 1938. Lŏn anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1922 leh. Kơnuk kơna Cộng sản mrâo mŭt anai đôč, msĕ si Việt Nam Cộng Hòa mŭt mă mơ̆ng 1954 đôč. Kơnuk kơna Cộng sản mă lŏn anăk Đêga drei mơ̆ng kâo ƀuh anŭn ngày 3 tháng 3 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975 ñu pia anŭn tuyên bố giải phóng. Lih jang ñu pia lŏn kơnah čuah ga anăk Đêga drei, ih nao wĕ čơ̆ sang krăng tâo drei. Y Thu Kơnul đôč čih. Čơ̆ anai, sang anai, ƀôn anai, plang anai. Ƀôn Ma Thuột snăn mơh. Ih ƀuh anai. Čih jang bruă anŭn kâo đăng leh. Prăng čih, ƀiădah kâo dịch hăng tơlơi Yuan, kâo đăng đĭ, lĕ tơlơi Prăng mơ̆ mơh. Snăn ƀing ih lăng ah, lĕ ih ƀuh hĕ tơnap anai. Anŭn brơi kơkuh kâo Aê Diê ru mơh, kơ ƀơ̆ng să ƀơ̆ng bah săp, kơ mĕt wa drei nao tôm phung Mi anŭn. Čang brơi Mi tŭ ư. Msĕ si arăng lăt lĕ anai Miến Điện là lŏn ñu, či tar Mi anŭn. Ƀiădah ñu yơh pô lŏn, Mi wơ̆t tôn trọng mơh. Čang nao mŭt khu vực ñu phải mơ̆ng ngă hră mơar đàng hoàng. Snăn mơ̆n anăk Đêga anai anŭn, Yuan kơnuk kơna Cộng sản ñu mơ̆ tôn trọng drei ôh. Mă lŏn anăk Đêga drei msĕ si mrâo anai ñu kra êlan tŭm, ñu pia đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột thông qua quốc lộ 14. Quốc lộ 14 anŭn lĕ thông qua Srepok anŭn. Truh kơ anŏ kơ ñu pia Đắk Nông, Đắk Mil anŭn. Vốn đầu tư 1.500 tỷ ñu chênh lệch, ñu pia anŭn lĕ thi công lĕ đền bù bồi thường đê đê ƀing ñu ƀơ̆ng anŭn. Jing truh 1.800 tỷ. Hlăm anŭn kâo ƀuh anŭn theo dọc con đường anŭn là tŭm chiều dài ñu là 36,9 kilômét. 36,9, gần 40 kilômét. Chiều rộng 12 mét. Vốn đầu tư 1.500 đến 1.800. Hlăm anŭn 10, 45 boh sang mơ̆n anŭn. Đền bù bồi thường mơ̆ mơ̆. Cà phê anai cây ăn trái lâu năm arăng ƀu mơ̆. Čang brơi arăng brơi ai mang, sĕ arăng brơi ai mang. Anŭn yơh. Anŭn yơh mơ̆ brơi mơ̆ tŏh pơphao kơ tuang. Tức nước vỡ bờ. Anŭn yơh. Lĕ khủng bố ñu dah gao. Lĕ khủng bố ƀu mơ̆. Snăn ƀu djơ̆ ôh. Ayŏng amai adơi. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa. Ih ƀuh leh kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun, kơ tơlơi ruă ruê Yuan yơh thảo luận kơ bruă Yuan ngă ta anŭn ƀuh mâo pơdơi rơmông ôh. Lu hơdrĕč, lu mơnĕ, mơnĕč kơ tơlơi ñu kiăng pơdjai kơ ta. Anăm mĭn ôh Yuan lĕ yă yă wơ̆ng wơ̆ng, anh em mẹ bố ñu lĕ hmâo ôh. Mơ̆ng hlung tian pruă kŏ dlô ñu dih ñu kiăng dập tắt ta xóa bỏ người Tây Nguyên bản địa anŭn tăm yơh. Ih ƀuh mơ̆, ih nao hiăp ƀing ñu, ih lĕ ñu, ih sa čô ih mơnuih người dân bản địa anŭn tăm. Ñu hil tăm yơh ih. Kiăng mơnuih ñu thuộc địa đôč, msĕ tơ ñu mơ̆ ñu lĕ. Sĭt hŏ msĕ tơ ñu mĕt wa. Tơ ñu pha ta pha. Ñu mơ̆ng Hà Nội, pơ ta mơ̆ng Hà Nội mơ̆ ta hă. Ta mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ ta hă, ta mơ̆ ôh. Yua anŭn anai ñu huĭ pơmă ih ră anai ñu dŏng plư. Ră anai hlơi glĕ mơ̆ng Thái lĕ lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu ngă sat hăng čăm ƀing ôh. Hlơi glĕ mơ̆ng Thái anai ñu brơi prăk. 1 triệu, 2 triệu, lĕ blơi ƀu brơi, ta mơ̆ brơi. Pia truh pơ sang plư. Ră anai ñu ka ƀu ngă tơ ih ôh, ka pơdjai tơ ih ôh. Ñu dŏ lăng, kiăng ih ruai pih, kiăng pơtlaih hơdip ih. Leh dơ̆ng kơ̆t ih thâo pơdah ruă ruai tơ ñu, ñu dŏ wai lăng. Môi ñu kơ anai. Ñu môi, ñu pia anai, Yuan pia anai, thà tép lĕ tôm. Anŭn yơh. Anai, anŭn là Yuan là. Kơ ƀing anŭn cộng sản tư tưởng ñu anai, tư tưởng bảo thủ. Hŏ. Leh anŭn ñu anŭn mĭ mâo xảo quyệt. Yơh leh. Tơnap mơta quốc tế, ñu blŭ ƀô̆ hăng tơlơi mih, tơlơi čăk. Tơnap ƀôn sang ñu čăm ƀing theng kơnua tơm čă ngă sat mă lŏn ala mơ̆ng tơ tơi. Mơ̆ng trung ương truh địa phương. Trung ương akŏ ñu, địa phương hĭ truh địa phương anai. Yuan lô blô khač dŏ lŏn ta mŭt lŏn ta anŭn. Plư ngă amĭ, ngă ama, ngă ayŏng, ngă adơi. Msĕ si năm mơnŭt ñu pla, ñu tăt mă teng, ñu kơƀă mă teng ană keo đôč. Brơi, brơi, brơi ñu hruă keo ñu hĕ. Snăn mrâo anai sa čô, Ea Kar. Ea Kar. Dak Lak anŭn. Mă lŏn gơ̆, mă bê mĭ gơ̆, mă hră, hră kŏ, hră tăng ñu bê, brơi kơ kĭ lŏn čih yơh. Lý do nguyên nhân čan prăk, čih yơh tùm lum hết, Yuan bê. Mơ̆ng tỷ ƀơi dong. Mơ̆ng tỷ, mơ̆ng tỷ, hơn tỷ. Msĕ anŭn yơh ta ƀuh ană ƀôn sang, lĕ hlung nanao yơh lĕ kơ Yuan samơ̆ ta thâo ƀuh lĕ mơ̆. Ta dŏ ngă asâo Yuan ta mơ̆, dŏ pơ Mi dŏ ngă asâo Yuan mơ̆, riêp Thái dŏ ngă asâo Yuan mơ̆, dŏ pơ plơi ngă asâo Yuan ñu kơ tơmĭn. Hiư̆m, gĭt amĭ ama ñu čem, ñu tlô, ñu ƀơ̆ng, kơ ƀu thâo ta. Anai kơ anai mơ̆ sa Facebook, Y Quynh mơ̆n, Ƀuôn Dap. Y Quynh Ƀuôn Dap, ñu Ƀuôn Dap. Anai yơh ñu čih viết tắt. Anŭn ñu anai lĕ, Facebook giả. Facebook giả, anai Facebook anai, Y Quynh, ƀing gơ̆ đang cung cấp yơh thông tin, rup ñu tơ kâo yơh, rup ñu. Kâo mơ̆ lĕ Facebook ñu anai. Jing msĕ si ñu pia anai, ñu anŭn đe dọa kâo ñu lĕ. Ŏng nao pơ Mi, ŏng brơi ƀơ̆ng kẹo đŏng. Kâo ŏng hrăm nao pơ Thái anai, nao tơ kâo kơ anai, dal djai. Djai kâo anai năng, ƀôn sang anŭn srăng rŭ nua. Ê nao čar Mi anŭn, čar Việt Nam anŭn, pia anŭn đảng cộng sản ka ƀu huĭ ôh, anŭn nao čar tư bản brơi kâo huĭ, xin lỗi á, kâo lăp pă. Kẹo đŏng, kẹo ma ñu anŭn. Kâo ƀu huĭ ôh, nao tư bản, anh làm gì tôi. Tư bản mà chẳng lẽ một luật pháp à? Ñu lăng ta ƀu thâo phô ƀơi ñu mơ̆n, ñu thâo ƀuh Facebook ñu tơ kơ kâo ruai sơkai anŭn. Facebook anŭn, Mi čô kai anŭn. Kâo đăng đĭ, kâo tăm brơi, kâo đăng đĭ mơguah hrơi anai kâo đăng. Mi čô kai ñu kơ ta lĕ, ƀu thâo phô, lĕ anŭn thâo ngu yơh. Lĕ dơ̆ng, muốn tự do lên trên trời ñu lĕ. Anŭn. Kâo mă video, kâo đăng đĭ hlâo. Ñu anŭn là kơ anai, ñu kiêu ñu. Ñu huĭ kơ ta. Ñu huĭ yơh. Ñu kơ lĕ kơnuk kơna cộng sản anŭn Mi mơ̆ sao quyết. Trước mắt ñu pia anŭn quốc tế anŭn, nó ngon, nó ngon, chạ chạ vâng vâng, sau lưng tăm eh mơ̆. Anŭn yơh. Ê ƀuh Facebook, anai ngă Facebook Y Quynh anai, Facebook kâo anai ngă mă, lui anai Krông Hing ƀôn kâo anai, Krông Hing ƀôn kâo. Ngă Facebook kâo. Ngă Facebook Sma Samba, ngă Facebook anai Klanh. Lu pô jama, anŭn jŏng đe ta răng mơ̆. Ê dŏ Việt Nam, ê dơi ngă ñu. Mă ê dơi ngă, jam năng ta, ê cung cấp thông tin mă. Anŭn ayŏng adơi mơi, pơjưh tơlơi yơh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hmâo kơ hơnai hăng mơdah tơlơi yơh lĕ grăp mơnit mông mơi mđung đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan. Wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta mơi blah pơbih yơh. Rŏh ta hơčâo Yuan, hlơi ngă bruă Yuan, mơi yap ñu mơnuih Yuan mơ̆. Mơi yap rŏh pô mơ̆. Bơni ƀôn sang khăp ing.